C'est bon. T'es là. Bonjour et bienvenue à cet autre débat, cette autre analyse sur les faits sociaux politiques du Cameroun. Que vient faire le président Macron au Cameroun? Qu'est-ce qui ne va pas au sommet de l'État camerounais? Paul Biya est-il en santé? Que dit la météo en Vormeka? Telles sont les questions que nous sommes contraints de poser aujourd'hui, en ce 14 juillet 2022, fête nationale de la France, la mère patrie. Pourquoi cette question? Depuis 3 semaines, voici les articles qui sont les plus lus, les plus courus, toutes parties confondues, toutes communautés confondues. Le premier porte le titre de Fridolin Kay par la Frambia, publié le 21 juin 2022 dans une chaîne YouTube intitulée Rediff TVNet, où à la conclusion, le philosophe dit: ma conviction personnelle est au point. Après 40 ans de règne d'inertie boulot, les écans doivent passer la main. La deuxième vidéo qui court aussi le rue, scandale international. Jean de Dieu Momo et Roland Esso, convoqués par la justice française, publié le 22 juin 2020 par J. Remingono. Initialement, quand vous commencez par cette vidéo, vous croyez que c'est un problème de mœurs. Mais à la fin, vous vous rendez compte que c'est le ministre Roland Esso qu'on salit, qu'on montre comment il ne peut rien. Et vous savez que quand on parle de Roland, le ministre d'État, Roland Esso, il y a des hommes là derrière, il y a le ministre Moutaza derrière, il y a Sylvain Vondo, l'homme fort de la ligne 94, et c'est ce qu'on appelle au Cameroun, dans le gré à gré, les boulous, le camboulou. La troisième vidéo, qui en ce moment fait encore rage, et qui est sortie une semaine après, porte le titre de Cédric Noufele, Bruno Bidja, Charles Ndongo, les responsables de l'échec du Cameroun. C'est l'extrait d'une interview du professeur Baïbek, interviewé par Julie Koum dans son émission Grand Salon, où il indexe les gens que si le jour qui aura gré à gré coup d'État au Cameroun, c'est eux qui vont prendre pour responsabilité. Mais le poste qui nous fait venir parler de ceci vient plutôt d'une association. Cette association s'est fait nommer les Amis du président Kamto, APK. Et leur publication date du 12 juillet 2022. Paris le 12 juillet 2022, donc il y a 2 jours. Communiqué de presse. Le mouvement des Amis du président Kamto a appris avec beaucoup d'intérêt l'arrivée du président français Emmanuel Macron au Cameroun du 22 juillet au 3 août 2022. Le président français, auteur de tous nos malheurs, celui-là qui maintient au pouvoir la dictature du tyran, sera en visite officielle de 7 jours à Etoudi, selon certaines sources confidentielles. Ceci dans le but de valider la transition politique à la tête de notre pays et faire son choix entre les camps qui se battent pour la succession présidentielle au Cameroun. Le début de la fin du gré-gré est entré en marche. Alors il va plus loin. Il dit, nous, amis du président Kamto, disons non à la transition familiale du pouvoir et au gré à gré qui s'annonce et avertissons le président français que si sa visite au Cameroun porte sur cette question, il trouvera les Camerounais en face pour stopper toutes les velléités de transition du pouvoir du père au fils ou du parrain au fileux qui se trament.
nous nous apprêtons à réserver un accueil chaleureux au président français pour lui signifier que le seul et unique choix du peuple camerounais, celui qui a remporté brillamment l'élection présidentielle 2018, c'est le président élu Maurice Kamto, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Plus loin, ils vont signer le porte-parole du mouvement politique des amis du président Kamto, APC, Ampliation Élysée, la présidente de la République du Cameroun, le ministre des Affaires étrangères de France, le ministre des Affaires étrangères du Cameroun, l'ambassade de France au Cameroun, ainsi de suite. Alors, et Maurice Kamto est entré en liste. Il dit ceci, communiqué. Un curieux message rédigé par un étrange mouvement des amis du président Kamto, APC, circule dans les réseaux sociaux à la suite de l'annonce non officielle d'un positif séjour du président de la République française au Cameroun. Le mouvement pour la renaissance du Cameroun tient à porter à la connaissance de l'opinion que son président, M. Maurice Kamto, ne connaît ni de près ni de loin ce mouvement, ni aucun de ses membres, et que ce message, dans lequel il se reconnaît nullement, n'engage que les auteurs. Par contre, il dit ceci. Le MSC et son président y voient une basse manœuvre grossière d'adversaires politiques qui n'entendent reculer devant aucune petitesse pour conserver le pouvoir. Sinon, comment Maurice Kamto pourrait-il avoir des amis qu'ils ne connaissent pas? Des amis qui, dans leur lâcheté, n'ont pas eu le courage de signer le poste. Pourquoi ce drôle de mouvement n'est-il soudainement à l'annonce d'une possible visite du président français dans notre pays? Cependant, si cette visite se confirme, et c'est là où nous sommes intéressés, on dénonce la lettre, mais on tient compte de ce qui est dit dans la lettre. Ça veut dire qu'en fait, ça fait 4 voix. Une voix, on parle de l'alternance au Cameroun. 2 fois, on parle d'alternance 3. 4 fois. Donc, quand dans une analyse, vous avez le même problème qui revient 4 fois sous 4 angles différents, il faut faire attention. Donc, ne venez jamais dire que il raconte, Maurice Jongo dit l'APC monté. Non, l'APC dit ça. Et nous prenons les Camerounais à témoin, nous prenons nos responsabilités pour vous dire qu'il y a des choses qui ne se passent pas bien au sommet de l'État. Suivons ce que Maurice Kamto dit. Si cette visite se comprend, il serait bienvenu dans la situation actuelle du Cameroun qui est confronté dans des crises multiformes, que le chef de l'État français, dont le pays a une présence importante dans notre pays, rencontre également l'opposition camerounaise en dehors de rencontres officielles avec les dirigeants en place pour avoir leur vue sur la situation actuelle et les perspectives d'avenir de notre pays. La même ouverture d'esprit serait du reste de mise en cas de visite de tout chef d'État d'un pays partenaire historique ou intéressé par la résolution des graves difficultés pouvant compromettre une alternance transitoire possible dans notre pays. Ça veut dire quoi? Même si le MSC ne reconnaît pas les amis du président Biya, ils pensent que ce qu'ils disent est vrai et que le président français viendra pour l'alternance au Cameroun et demande une audience aussi. Une audience. Voilà la situation problème telle qu'il est posée. Mais la question que nous allons répondre par la suite, c'est quel jeu joue J.Rémy Ngono. Pendant la même période, J.Rémy Ngono a été le centre de toutes les informations concernant ce dossier. Tenez, l'analyse montre que la semaine dernière, sur les 5 postes les plus lus au Cameroun, J.Rémy Ngono apparaît dans 1, 2, 3. Sur 5 postes les plus lus, il apparaît dans 3. Sur 10 postes les plus lus, il apparaît dans 1, 2, 3, 4, 5. Donc, il est le plus lu. Cette semaine, je continue. Cette semaine, 5 postes le plus lus au Cameroun. 1, 2, 3, 4, 5. J.Rémy Ngono apparaît 1, 2, 3, 4 fois.
4 fois. Et on voit 1, 2, 3, 4, 5. Bon. 4 fois, il apparaît 4 fois. Et sur 10 postes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, il apparaît 6 fois. Et quand on analyse tout ce que J.Paul Mingonov dit, c'est vraiment du journaliste, c'est l'information. Il faut donner l'information. Depuis 3 semaines, il faut de l'information. Sauf que l'article qui fait problème porte le nom Frambia, Eto, Gongo, Kamto, la liste des candidats à la succession de Biya. Et là-dedans, ce n'est plus l'information, c'est l'analyse. Et une analyse biaisée. Parce que il dit qu'on pourchasse Eto. Et il fait d'Eto un potentiel candidat. Personne ne peut avoir honte. Seulement, il classe Eto dans le camp du gré à gré. Du gré à gré. Bon, ce qui nous a beaucoup touché, il parle de Eto à Vormeka. Vous savez qu'après l'élection, Eto a fait un grand meeting à Vormeka. Seulement, nous sommes allés voir cette vidéo. Une information très importante. Eto remercie Madame Eko. On comprend que le bras long, son bras est très long parce qu'au bout de son bras, il y a celui de Madame Eko. Ça nous indique en rien. Mais ce qui est important, il remercie André Essiane et qu'il appelle son nouveau papa. Qui est André Essiane? C'est tout simplement l'ancien maire de Saint-Malima. C'est lui qui a eu à partir avec Sylvain Vondo aux élections dans le parti. Et que finalement, Sylvain Vondo l'a battu aux élections et ce n'est plus lui le maire. Ça veut dire quoi? Ça veut dire tout simplement que, ou bien, remontons pour voir ces 2 photos. Laissez-moi vous chercher ces 2 photos. Sur cette photo, nous sommes pendant la campagne présidentielle, pas à la FECAFOOT. Nous sommes à la campagne à la FECAFOOT. Vous voyez cette photo. Le petit Chi avec Junior. Junior est à la présidence, mais Nanga. Sur celle-ci, Frambia avec Sedou Bobo Djea. Il est aussi à la présence, mais il n'a pas Kolinga. Alors seulement, lorsque cette photo est sortie, quand Bombo Djea et Franc sont allés saluer le sultan Bamoun, les communicateurs du Chichi, qui sont très musculeux, ont tout fait pour avoir celle-ci, pour communiquer dessus. Donc cela veut dire que le bras droit de Madame Eko va jusqu'à la présidence et tombe chez les Nanga. Et vous comprenez que si saluer Essiane, parce que mon adversaire, l'adversaire de mon adversaire est mon coéquipier. Comme Sylvain Vondo, dans les vidéos que J.Paul Mingonov vous dit, on salue les Sylvain Vondo, on montre comment le camp de Mboulou ne peut rien, ne peut plus rien. On nous montre dans ces photos que à Samelima, les mains est allé jusqu'à prendre les adversaires d'un Vondo pour être la présente. Donc, quand vous allez plus loin, dans la même vidéo, il nous parle des problèmes du ministre Mwele Kombi et des taux. C'est bien. À la seule différence que lorsque Mwele Kombi a reconduit le contrat de son entraîneur, et toi résilié, ça a fait problème. On nous a donné 2 semaines. Les bras droits sont allés. Et de haut, les hautes instructions sont venues. Et pam, le ministre a lâché. Mais plus loin, les 560 millions sont les hautes instructions. Non.
Eto'o n'est pas dans le gré à gré. Eto'o est dans un camp, le camp des Nanga. Donc, faisons attention. Il y a des choses qui ne vont pas. Et pendant ce temps, l'analyse nous montre que pendant ce temps, au ADF, la communication du ADF qui était faite par les pros, Nietzsche, qui est, comme Nietzsche dit, je préfère être, qu'on dise que je suis produit MRC que produit RDPC. On a presque retiré la communication du ADF au pro-MRC. C'est maintenant, on voit Charlie Chinkanda, les maîtres Payet, et tous les autres, même on a vu à l'Assemblée, comment est-ce que Joshua lui-même s'est monté candidat pour aller affronter l'autre camp. Pendant ce temps, pour mettre la main sur le MRC, on avait fait venir Maître Doki. Maître Doki s'est d'abord mélangé les pédales parce qu'elle n'a pas pu. Elle s'est trompée. Des articles qui lui permettaient d'aller doucement pour montrer son topo. Ce qui fait qu'elle a eu beaucoup de difficultés dans sa communication. Crescendo, elle a fait des petites communications sur Twitter jusqu'à 2 grandes communications viennent de sortir. Les à Daesh. Et cette communication de Daesh monte déjà en puissance pour écriter Maurice Kamto. Et ils ont soutenu encore Afrique Informe. Cette Afrique Informe qui, pendant ce temps-ci, sa chaîne YouTube a été suspendue. Boris Bertol, sa page Facebook suspendue. Donc, les forces de changement, faisons attention. Le professeur Stanislas Melone disait en 1990, le Cameroun n'est pas un grand village. Et il ne faut pas que la maladie qui arrive, la chose qui arrive aux autres, commence à nous arriver. Le gré à gré. Nous ne sommes pas un pays bananier. Et cela interpelle tout le monde. Je suis très content que ces situations concernent tout le monde. Sans parti, sans communauté. Mobilisons-nous. Mobilisons-nous. Soyez vigilants. Soyez vigilants. Il n'y a rien qui peut dépasser le peuple camerounais. Nous sommes un grand pays. Nous le resterons. Le Cameroun, c'est le Cameroun. Fin de citation. Et je continue. Ce n'est pas le Togo. Ce n'est pas le Gabon. Le Cameroun, c'est le Cameroun. Je vous remercie. Abonnez-vous à la chaîne. Abonnez-vous à la chaîne. Partagez. Ciao. À la prochaine fois.